ABD ve Rusiye prezidentleri körüşüvi arfesinde Felemenk paytahtında büyük ölçüde Stop Putin, Save Europe narazılıq aktsiyası keçti. Rusiye mahsus hızmetleri tarafından tutıp esir etilgen Oleg Sentsov ve diger ukrain siyasiy mabüsleri azat olmaq kerek olğanı aktsiyanıñ esas maqsadı. Aktsiya iştirakçileri cemaatqa esas mesecni seslendirdi, Kreml rejiminiñ başı cinayetçi, tecavuzcığa qarşı turmaq içün bütün dünya birlikte areket etmek kerek. З багатьма журналістами спілкувалися, дали більше 20-30, я не знаю, інтерв'ю. Çoq miqdarda jurnalistler ile qonuştıq, otuzdan çoq intervyü berdik. Cemaatçılıqtan muazzam destek aldıq. Deliler seslendirgen vaqıtta bizge şapıldadılar. Putin bütün medeniy dünya içün umumiy duşman olğanı aqqında mesec eñ sıcaq qabul etildi. Ayrıca açıqlanğan beyannamelerge köre, ABD bizni desteklemek devam etkeni içün memnüniyet duyamız.